Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Къарачай-Алан халкъ бирлешни членлери бла къарачай джазыучуланы тюбешиулери болду. Россияны президенти Путинни указы бла полицияны капитаны Эдиланы Алим Ёткюрлюкню ордени бла саугъаланнганды. Черкес шахарда белгили усталарыбыз Богачланы Муслим бла Чомаланы Ларисаны эмда сабийлени энчи кёрмючлери болду. Къарачай-Алан халкъ джамагъат бирлешни мекямында аны членлери бла къарачай джазыучуланы джыйылыулары болуп, миллетибизге керекли талай соруугъа къаралды. Андан Джанкёзланы Медина хапар айтады. Арт 10 джылда бизни республиканы джазыучуланы союзларыны болмагъаныны орнунда эди. 2000-чи джылда къралны бегими бла ишлемегенлери амалтын сюд бегим алып джапхан эдиле. Ол себепден бизни республикада джазыучуланы союзу деген бирлешлик бюгюн-бюгече да джокъду. Аны амалтын джазыучула джыйылып, Къарачай-Алан халкъ бирлешлик бла бир оноугъа келип, къарачай джазыучуланы бёлюмю арабыздан къарачай джазыучуланы бир бёлегин, бир кере джети адамны, арт кёзюуде беш адамны Эресейни джазыучуларыны союзуна алсала деп тилек къагъыт джазгъан эдиле да, ала ол тилекни къабыл этип, джети адамны союзгъа алгъан эдиле. Энди ол беш адамны да алырла деп ышанабыз. Эресейни джазыучуларыны союзуну 23 къарачай джазыучусуна удостоверенияларын джангыртып ийген эдиле да, Къарачай-Алан халкъ джамагъат бирлешни мекямында аланы джарыкъ халда къарачай бёлюмню тамадасы Айбазланы Солтан берди. Мындан ары да керти деменгили затла джазып, ма бу джангы миллетле келгенлерин ала нюзюрлери бла кёрюп, Сюлейман айтханлай, къуру джангы миллетлени ауушдуруп къалмадыкъ да, ол бизге бек уллу магъана болду, уллу творчество къарыу берди деп, биз да барыбыз да акъылланырча Аллах этсин. Амин. Кёп джаша. Аллахны игилигин табып джаша. Миллетни ыразылыгъын табып джаша. Сау болугъуз. Юйдегинге, юйюнге къууан, Аллах аманаты бол. Сау болугъуз. Къарачай миллетим, кюнюгюз чырт да кюнсюз болмасын, джазгъанлагъа къолугъуз чемер болсун. Къайда болсагъыз да, атыбызны айтдыргъанлай айланасыз да, 100 джылгъа дери хар биригиз ма бюгюн кюнюгюзча саулугъугъуз бла, эсенлигигиз бла джашаргъа Аллах буюрсун. Амин. Бир-бирибизни тутуп джашаргъа, адетибизни, намысыбызны унутмазгъа Аллах Тагъала буюрсун. Кесибиз да бир-бирибизни тутайыкъ. Сау болугъуз. Сизге Аллах кюч-къарыу берсин, джазыучула, алгъышлайма сизни барыгъызны да. Немеди, джазгъанны магъанасы теренди да, Борис Хаджахматович айтханлай, джазманы ичинде кесинг сакъламагъан бир затха тюртюлюп къаласа, магъаналы затлагъа. Аллаху Тагъала сизге кюч-къарыу берсин, узакъ джылланы джазып, миллетигизни да къууандырып, кесигиз да къууанып, ёсюп келген тёлюге да юлгю болуп джашарча. Бу ишге ыразылыкъларын билдире талай адам сёлешдиле. Къыйын болса да, керекли иш бла кюрешесиз деп, бу ишни баджарып айланнган джашлагъа да джюрек ыразылыкъларын билдирдиле. Барын да этиле тургъаны Альберт болмаса, къозгъаллыкъ тюл эди. Къарачай-Алан халкъны да къозгъап, ишни да башлап, тохтаусуз, арымайын кюрешип тургъан джашланы бири тюлдю, эм башчысы болду да, мынга мен керти кёлюм бла сюрюу этеме, ыразылыгъымы билдиреме. Бир кесек келишмеклигибиз болургъа керекди. Бир кесек, керек джерде мычхыны билемисиз, ма алай мычхыны салып турсанг, ол уллу мычхыны эки джанын тартып, бир-бирине тийдирген этесе мычхыны, ийгенинге тюппе-тюз болуп къалады. Джашау алай болургъа керекди бу сагъатда. Керек джерде бюгюле да билирге керекди, сынып кетмез ючюннге. Бек джумушакъ болсанг да, бюгюлгенингча къалып кетериксе. Ма ол мычхыча бюгюлген да этип, тюзеле да билген болсакъ, ол заманда бизни хар затыбыз да алгъа барлыкъды. Аллахха шукур, къралгъа иннетибиз тюз, миллетибизге иннетибиз тюз, къатыбызда миллетлеге иннетибиз тюз. Бир адамгъа да джокъду. Но кесибиз ол тыйыншлы затыбызны ала билирге, ол сыйлы оруннга чыгъа билирге, ол насыпны Аллах берсин. Джашасын къралыбыз, джашасын республикабыз, джашасын миллетибиз. Сёлешгенле барысы да бир оюмгъа келдиле: фахмулу адамларыбызны, джазыучуларыбызны кёлтюре, джакълай турургъа, энди мындан ары кемликле къоратылыб, хар адам саугъасын табаргъа керекди деб. Аллах айтса, алай болур. Джанкёзланы Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Къарачай-Черкес Республиканы аралыгъында сурат галереяны залында белгили устала Багъачланы Муслим бла Чомаланы Ларисаны эмда аланы сабийлерини энчи кёрмючлери барады. Ол кёрмючде Джанкёзланы Медина да болгъанды. Бизни шам джуртубузда кёб фахмулу адам барды. Багачланы Муслим бла Чомаланы Лариса да аллай адамланы бирлеридиле. Ала этген затланы кёргенимде сагъыш этдим, агъачдан тюйме тюйген деб ата-бабаларыбыз быллай адамлагъа айтхан болурла деб. Муслим бла Ларисаны къолларындан чыкъгъан затла къуру бизни къралда къой эсенг, тыш къраллада да белгилидиле. Ала талай энчи коллекцияда сакъланадыла. Муслим бла Лариса да Аллах берген фахмуларыны кючюне таяна, сюйген ишлери бла кюрешедиле. Лариса къарачай миллет чепкенле тигеди, териде суратла салады, Муслим агъачдан тюрлю-тюрлю, кёз алмай къарарча сейир затла этеди. Алма терегинден узакъ кетмейди, дейдиле. Джашчыкълары бла къызчыкълары да ата-аналарыны ызы бла барыб, аламат затла этедиле. Бюгюн бу кёрмючде биз юйдегибиз этген чепкенлени, кийизлени, суратланы салгъанбыз. Бизни этген ишибизни кёб джерледе биледиле. Алай болса да, кесибизни республикада да ариу кёрмюч этиб кёргюзтюрге кёзюбюз къарады. Бу йыл кёб юбилейле да болдула. Аны себебли бу джыл биз былайда кёрмюч этиб, сабийлени этген ишлерин да кёргюзтюб, аллай оноугъа келдик. Мен териледе суратланы салама, тёгерегин ариу рамагъа джыйгъан атабыз этеди, Муслим. Бюгюнлюкде сабийле да бизни бла бирге кюрешиб башлагъандыла. Къызчыкъ ма бюгюн бу кёрмючде кеси этген кийизчикни салыб турады. Джашчыкъ да, эрттеги заманда къутукъ деб къапла болгъандыла. Аланы юсюнде суратланы кюйдюрюб, оюула салыб тебрегенди. Андан сора да къумачны юсюнде сурат салыргъа сюеди къызчыкъ. Сабийлени аталары шиндикле, столла, кёб тюрлю затла этеди. Ненча кёрмюч болгъан эсе да, меннге хаманда аллай соруу болады. Къайсы этген ишинги бек сюйюб этесе деб сорадыла. Алай болса да, аны сюеме, муну сюеме деб айырырча тюлме. Бир ишни этиб, сурат салыб арысам, олтуруб, оюула тигиб, окъа тигиб, чилле джаулукълада оюула салыб тебрейме. Аладан эриге башласам, эрикгенча да болмайын, къолларынг ийнеледен, халыладан ачыб тебреген заманда олтуруб сурат салама. Сурат салгъандан бери кетсем, кийиз этиб тебрейме. Аны-муну сюеме деб, ол джумушну, бу джумушну сюеме деб айтырча тюлме. Сурат салыу, окъа тигиу Ларисаны джашаууну магъанасы болгъанды. Ол салгъан суратла башхалагъа ушамайдыла. Муслим этген затланы уа энчи ызлары, хатлары бардыла. Усталыгъы кюнден-кюннге ёсе барады. Агъач бла, тери бла, таш бла, бетон бла, темир бла ишлейди. Сабийле мени бла кюрешгенлерине мен бир да бек къууаныб турама. Джашчыкъны къолу аман тюлдю, къызчыкъны къолу да аман тюлдю. Джаныбыз сау болуб, кесим билгенни юйретирикме, Аллах айтса. Кюрешелле, Аллахха шукур. Кюрешелле. Биз да кюрешебиз. А этген ишими мен, къайдам, бир къауум адам сагъыш этерик, бу ачха ючюн, бочха ючюн этеди деб. Мен этген ишими сюйген этеме. Къайдам, хар адам кесини бир немеси бар, интереси бар. Къайдам, хоббиси болады, баш болады. Муслим бла Лариса этген затлагъа къараб турурунг келеди. Къаллай бир ангы, фахму, лагъым керекди аланы алай таб джарашдырыргъа. Фахмулу адамла бла ушакъ этсенг, миллетибизни хунерине къууанаса, ичибизде быллай адамла андан да кёб болсунла деринг келеди. Муслим бла Лариса энтда джаш адамладыла. Кёб ашхы, ариу затла этерле, кеслерине, шекиртлерине да юретирле деб ышанабыз. Джанкёзланы Медина, Бердиланы Расул, Джангылыкъла, Черкес шахар. Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизге къараргъа чакъырабыз. 5-8-5 золотой. Лучший момент сейчас. Сейчас скидка до 70%. Золотые серьги с бриллиантами и изумрудами всего от 10 680 рублей. Лучший момент сейчас. 5-8-5 золотой. Новая долгожданная коллекция шуб от компании «Вятские меха». Рассрочка без переплаты и первого взноса. Кавказская, 42. Троллейбусная остановка «На кругу». Город Черкесск. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. «Тигры на земле и в воздухе». Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите! Категория 0+. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. «Оконный комбинат». 8 938 333 90 00. Лёша практически сразу пошёл в военкомат, потому что понимает, это важная задача — защита Родины. Он там, мы с дочкой здесь. Очень тяжело было. Но потом я узнала, как помогают семьям мобилизованных, и поняла, что в такие моменты как никогда важно быть вместе. Волонтёрские штабы «Мы вместе» работают по всей территории страны. Вы можете внести свой вклад в общее дело любым удобным для вас способом. Детям нужно ну очень много для счастья. Измельчитель травы и кустов, грязевые ванны, дизайнерский наряд, древние артефакты и пол, который лава. А чтобы детского счастья стало ещё больше, воспользуйтесь выплатами при рождении ребёнка в рамках национального проекта «Демография». Мы открываем свои лица, чтобы вы открыли нам своё сердце. Узнайте подробнее истории женщин, живущих с ВИЧ, на womanplus.info. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда джангы социаллыкъ маанилиги болгъан меканланы къурулушу башланаякъ. Абаза район акыт Курпнла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла эгьи амгӏваква раъаща ахьчӏварала анхараква акӏушитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Халкъыбызны арасындан бюгюн да джигер джигит джашла чыкъгъанлай турадыла. Ма аланы бириди полицияны капитаны Эдиланы Алим. Ол аманлыкъчыладан халкъны тынчлыгъын сакълай этген джигитлиги ючюн Ёткюрлюкню ордени бла саугъаланнган джашыбызды. Бюгюн джигитни кюнюнде анга тюбегенди Халкечланы Зумрат. Гитчеликден да Эдиланы Алим школда окъугъан сагъатында джигитлени суратларына къарап, аланы юслеринден хапар эшитип, ёхтемлене эди. Школну бошагъандан сора юристлик баш билим алып, ол адамланы тынчлыкъларын, законну, джорукъну сакълагъан органлагъа къуллукъгъа киреди. Анда ишин хар къуру да бет джарыкълы толтуруп ишлегенди. Уллу къарнашларым милициягъа кирген эдиле, школгъа, милициягъа, Нижний Новгородха. Мен да кёзюм къарап, мен да къарнашларыма ошарча алай бир Краснодарский школа милициягъа кирирге излеген эдим да, киралмадым. Андан сора КЧТ-ни бошап, дагъыда всё равно кесим атам-анамы да неме этмей, тынгыламай, милициягъа кирген эдим. Башлагъаным Зеленчукский отделден башлагъан эдим, мен кесим Зеленчукда тууп, анда джашайма, уголовный розыскден. Андан сора Черкесскеден управление по борьбе с организованной преступностью неме, айталла да, бизге кирирге излемеймисе деп тилейле да, Зеленчукский районну обслуживать этерге. Огъайым да джокъ эди. Башдан барын да башладым ишлеп. После УБОП-ну расформировать этгенлеринде Центр по борьбе с экстремизмом и терроризмом, ол немеге кёчюрюп, там анда ишлеп турдум до травмы, до происшествия. Бюгюнлюкде полицияны къуллугъу къыйынды, ауурду. Аманлыкъчыла кёп тюрлю лагъымла бла миллетге джарсыула тюшюредиле. 2012 джыл ингир ала Зеленчук районну Морхо элини къатында чегетде атылып тургъан сумканы адамла эслеп, телефон бла сёлешедиле. Ол джерге терк огъуна ФСБ бла полицияны къуллукъчулары да джетедиле. Аланы ичинде полицияны капитаны Эдиланы Алим да болады. Пограничный управлениеден звонить этелле да меннге джашла: «Алим, бизни районда обслуживать Зеленчукский районну этеме мен. Былай да былай, анда чегетде кийимле зат тапханла, сумка, ну, сумкала зат, уллу хапары да джокъ эди, ингирде ары чыгъабыз, келемисе?» — дейле да. Келгенликде ары уже ол сумканы да, затын да табабыз, схронну. Былайда доложить этебиз, СОБР спецотделни немеге чакъырабыз, засадагъа. Ну, адам келликди ол сумкаланы алгъан. Энди адамла да бар элле, вооружённыйле, погрануправлениеде да эки-юч машина къарап тургъанла. И биз да ючюбюз мени машинама олтуруп, алайда кимсе да, ну, кече эди уже, и прям немени къатында эди, почти лесополосаны, ол сумка зат тургъан джерден, трассада эдик биз. Тохтатабыз да, къайданса, къошдан келе турама, дейди да, бир джанын обыскать этебиз да, бир джанын машинала келип башлайла да, кишини спугнуть этмейик деп, энтда ким болса да келеди деп, машинагъа олтуртуп, ары Зеленчукга элтирге излей. И джолда бир джанында пистолет болуп, перестрелка болду. Ол башлады биринчи уруп? Ой, хо, ол. Мен эшитеме, мен рульдейме. «Останови машину» дегенде уже ангылагъан эдим. И сразу перестрелка болуп да алайда уже. Сотрудник ФСБ къатында олтуруп тура эди, аны сразу биринчи ёлтюрдю. Артдан сотрудник погрануправления да и мен. Ну, алайда уже перестрелкада биз да. А аллай ауур джара алгъанынгдан сора къыйын тюймеди дагъыда машинаны тохтаусуз джюрютюп барыргъа? Энди биз трассадан кетген эдик полеге. Знаете, аякъларым уже ишлемей элле. И уже накатом тохтап алай. Машина тохтагъанда уже перестрелка да бошалгъан эди. Уже алайда къычырама да джашлагъа башындан, эрлай барса да келелле, скорый-морый, на этом. Джаугъа кесин хорлатмай джигитлик этгени ючюн, джаралы да болуп тургъанлай, берген антына кертилей къалгъанды ол. Алим алайда уллу джигитлигин танытханды. Джарасы ачыгъанына да къарамай, ол миллетни, законну, джорукъну сакълагъанды. Бюгюнлюкде ол юй бийчеси Света бла бирге юч сабий ёсдюредиле. Эки джашы аталарыны джолу бла барып, полицияда ишлерге излейдиле. Аталары да къыйын джолну ётсе да, сабийлери ол джолну сайлагъанларын джаратады. Кеслерини джашауун кеслери кёрюп тургъанла, къалай болгъанды, къалай ишлегенбиз. Аскер, уллу джашым аскерден келгенди, мен да сенича полициягъа кирликме деп. Мен огъай, тохтатмайма, огъайым джокъ. Сен джашаунгу сюе эсенг, биле эсенг, тюз эсенг, кир да ишле. Малик, сени атанг да полицияда ишлегенди. Алай болса да, былай кёп къыйын джолну юсю бла ётгенди. Бюгюн кюннге ол, къайдам, ауругъанды, джаралы да тапханды. Сен анга да къарамай, энтда да атангы джолун сайлагъанса, нек? Мен кёрюп тургъанма, къалай ишлеген, не иш вообще ол. Атамы, миллетибиз атын айтыргъа излегенме. Ма ишни атамча сюйюп ишлеп, алай ишлерге излейме. Эдиланы Абиюсуфну джашы Алим бюгюнлюкде кёп сыйлы грамотала бла орденлени иесиди. Къралыбыз анга сансыз къарамай, Россия Федерацияны Президенти Владимир Путин Эдиланы Абиюсуфну джашы Алимни Джигитликни ордени бла да саугъалагъанды. Эртте заманладан бери да къарачай миллетибиз кесини джигитлери бла ёхтемлене келеди. Арадан кёп джылла ётселе да, бюгюн да джигитлик бизни миллетибизден къурумайды. Алайды да, ма былайда, ма бу юйде къарачай халкъны эм да республикабызны да юлгюге тутарча аллай бир джигит джашы джашайды десек, алдарыкъ тюйюлбюз. Ол кёп медалла бла грамоталаны иесиди. Эдиланы Абиюсуфну джашы Алимни аты ёсюп келген джаш тёлюге юлгюдю. Ол кёп тюрлю медалла бла, грамотала бла саугъаланнганды. Аланы бири Россия Федерацияны Президенти Владимир Путинни атындан Джигитликни ордени деген медальды. Халкечлени Зумрат, Урумов Ислам, «Джангылыкъла». Озгъан ыйыкъда Къарачай-Черкес илму-гуманитар тинтиу институтха 90 джыл толгъанды. Аллай бир джылны ичинде илму-тинтиу институтда ишлеген алимле кёп китапла джазып чыгъаргъандыла. Аланы юсюнден билир нюзюр бла биз бюгюн студиягъа филология илмуланы доктору, талай илму ишни автору Эркенланы Пахаратны къызы Фатиманы чакъыргъанбыз. Фатима Пахаратовна, сау болугъуз заман табып келгенигизге. Институтну 90 джыллыгъы бла да, кесигизни саугъагъыз бла да алгъышлайма. Мындан ары этген муратларыгъызгъа джетерча Аллах алай буюрсун. Бизни къараучуларыбызгъа илму институтну къарачай бёлюмюню ишини юсюнден бир хапар айтыгъыз. Биринчи, сау болугъуз чакъыргъаныгъыз ючюн, сый бергенигиз ючюн, бизни этген ишибизге, бизни республикабызны ичинде, республикабызда бизни илму-тинтиу ишле бла, тил бла, тарихибиз бла, культурабыз бла, этнографиябыз бла кюрешген, башларын ёрге этмейин кюрешген адамларыбыз барла. Мен бир тиллени, черкес, абаза, ногъай, къарачай тиллени барын да бирикдирип, бусагъатда 4 джыл да болады, алагъа тамадалыкъ этеме. Бизни тамадалыкъ этген кёзюуюбюзге 4 джылны ичине 20-дан артыкъ китап чыгъаргъанбыз. Сора мен да быйыл миллетиме уллу саугъа этгенме. Ол да не затды десегиз, ма бу доктор диссертациямы джакълагъан заманда къарачай миллетни чыгъаргъан маллары къаллай тюрлю, «Выведенные карачаевцами животные» деп, къарачай ат, къарачай ийнек, къарачай къойла, барыны хар конституция, хар джиликчигине дери джыйып чыгъаргъан этгенем да. Сора ма аны этген заманда эсгереме, бизни миллет хаман маллагъа эс бёлюп туруп, къанатларыбызны атлары къалып тура кёреме деп. Сора сиз да биле болурсуз, джандетли болсун, ауушуп кетди. Джанибеклени Сослан Учкуланда ма былай джыярыгъым деп баргъанымда, ол меннге бир сейир зат айтхан эди. Бёденелени затны, дейди, чегетде немеге, уугъа баргъан къарачай джашла ол гурт чыгъаргъа олтуруп тургъанларыны тюбюнден гаккычыкъларын алып кетип, джумарыкъланы, бёденелени, юйде тауукъланы тюплерине салып, бизде джумарыкъ да болгъанды, бёдене да болгъанды. Ол да былай бир гаккыны биширип ашатсанг да, ёз тутхан неме, бир шуур этерге джарагъан этгенди. Бизни миллет ол затха да бир да кючлю болгъанды, билемисе, къызчыкъ, дейди да, талай затны хапар айтхан этеди. Сора бир элде бир сейир къууанып келгеним, Архызда бу китапны джыя баргъанымда, Батчаланы Кулистан деп, джандетли болсун, бусагъатда баргъанымда ковидден ауушуп тура эди да, бир бек къыйналдым. Аллах джандетли болсун. Сора алай айтды да, сен мудах болуп барма, мен сеннге джарарыкъ эсе бир нарт сёзчюкню бир айтайым, къарачайча, дейди да. Ол бизни джаз алада пичен аз болуп, джерлерибиз аз болгъан заманда, пичен аз болгъан заманда айтылгъан болур, дейди. Пичен аз болуп, маллагъа джетмей башласала, къазла да пичен ашаргъа чаба элле, деди да. Ол аллай байлыгъыбыз, аллай сейир тилибиз, Джырчы Исмайыл айтханлай, дуния башына джаратылгъан затлагъа атлары болады бизни тилде, аллай бай тилибиз барды. Къраллыкъда турур ючюннге, тилинги сакълар ючюннге, кесинги адетинги, халинги сакъларгъа керекди. Биринчи тилинги сакъларгъа керекди. Сора сен тилинг да болмаса, кесинги адетинг, халинг да кетсе, ол къарачайлы ким боллукъду деп ол сорууну берип, ёсюп келген джаш тёлюбюзню анала, атала къадалып, ма бу китапланы биз да бошуна джазгъанбыз, кюреше кёреме деп, бизге да алай кёлюбюзге да келдиртмейин. Китапла да бардыла окъурукъгъа. Тилин билирге сюйгенле да, джырларыбыз да бар, джырчыларыбыз да бар. Джангыз бир зат керекди. Орусча айталла анга гражданская позиция деп. Ол да, къарачайча айтсакъ, кесини миллетини, кесини анасын сюе билген, кесини джерин сюе билген, кесини тилин сюе билген, кесини динин. Ол хар миллетни эм багъалы затларыдыла. Адам тууп, сабийлей ёсюп тебресе, ол бу мени миллетимди, бу мени юйдегимди, бу мени тукъумум деп, джюреги токъ болуп ёседи да. Сора биз тилибиз да кетип, дуния башындан къарачай-малкъар тил да, черкес тил да, абаза тил да бусагъатда ЮНЕСКО айтханнга кёре, дуния башындан кетип баргъан тиллеге кирген этелле. Кёп тилле кетгендиле. Хазар тил да, шумер тил да, латин тил да, дуния башына уллу кёллюлюк керек тюлдю. Бизни бир кесек уллу кёллюлюгюбюз да бар. Бизни институтда тарих бла кюрешген да, этнографиябыз бла да кюрешген, культурабызны кюрешген. Бусагъатда Халкечланы къызчыкъ барды, Людмила деп. Ол неме бла кюрешеди. Бурундан къалгъан сыбызгъыланы, джырчыланы джыйып кюрешеди. Джанкёзланы Марина бурун джырларыбызны джыйып кюрешеди. Бизни сабий литературабыз бла, литературадан, сора бизни кёп джылланы зикирлерибизни затын айтдыртмайын, аланы джазаргъа эркинлигибиз болмай тургъан себепли, аланы берин да чыгъарып, Шамалланы Фатима деп кюрешген илмучубуз барды. Бизни къарачай къызчыкъла кёп да тюлбюз, алай а башларын ёрге кёлтюрмейин, этген ишлерин деменгили этип, бары китапла этип чыгъарып барадыла. Темиразланы Борисни джашы Рашид уллу багъа да береди. Барыбызгъа махтау къагъытла да, медалла да берип, хар затыбызны эсгерилей турады. Ол затха да бек уллу бюсюреу этеме. Фатима Пахаратовна, миллетибизни атындан, кесим атымдан да бек уллу ыразылыгъымы билдиреме этген ишигизге. Мындан ары да тутхан ишигиз, чыгъармаларыгъыз да миллетибизге да джарап, адетибиз да, намысыбыз да эсде тутуп, аллыбызгъа барырча Аллах аллай насып берсин. Сау болугъуз келгенигизге. Китабыгъызны юсюнден толуракъ хапар эндиги выпускубузда бир айтырсыз бизге. Болсун. Миллетибизни атын джюрютген бир джангыз газетибиз барды. Бу кюнледе анга джаздырыу барады. Аны барыбыз да ангылап, кесибизге оюм этип джаздырсакъ, иги боллукъ эди. «Къарачай» газетни баш редактору Ёзденланы Альберт ол затны чертди. Багъалы джамагъат, сыйлы ахлуларым, хар джылда эки кере «Къарачай» газетге джаздырыу баргъан этеди да, ма бусагъатда газетге джаздырыу тамам къызыууна кирип тургъан. Алайды да, барыбыз да ана тилибизде чыкъгъан ол джангыз газетге джаздырсакъ, бек разы боллукъ эдик. Хар заманда ким болгъаныбызны эсгере, тилибизни, динибизни, кесибизни адетлерибизни унутмагъанлай, ол «Къарачай» газетде кёп зат болалла, ол затланы юсюнден ол да бир себеп болур эди деген бла, аны бла джаздырсагъыз, бек разы боллукъбуз. Газетни джыл джарымгъа джазылыуу 560 сом 28 капекди. Алайды да, келир джылгъа сау-эсен джетейик, огъур бла джетейик, «Къарачай» газетни да къолубузгъа алып, сабийлеге олтуруп, аны окъурча ол насыпны бизге Аллах берсин. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Къышны ал кюнлери быйыл сууукъ боллугъун билдиреди. Кюндюз орта тергеу бла республикада 4-5 градус сууукълукъ барды. Кече андан да сууукъду, 6-8 градусха дери тюшеди. Тау районлада къар джауа да, эрий турады. Кюндюз 4-6 градус болса да, кече 7-8 градусха дери тюшюп, сууланы бузлатады. Черкес шахарда хауа болум къолай тюлдю. Кёкню булут басханы бла, кюн чыкъгъан джанындан ургъан сууукъ аяз джылыу къоймай сюреди. Кюндюз 1-2 градус джылы болса да, кечесинде 4-5 градусха дери тёбен тюшюп, бузлатады. Ыйыкъны аягъына дери быллай хауа болум сакъланныкъды. Аны себепли МЧС-ни къуллукъчулары таугъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырады. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. «Тигры на земле и в воздухе». Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите! Категория 0+.